Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pudno kadi ti nadamagko nga adda manen iburbordingmo a kolehiala? Nakadamagam manen iti dayta? Wen, wenno saan laeng ti sungbat. Dimon ammoen no asino ti nangibaga kaniak. Labid laeng ti nangibaga kenka iti saan nga umno. Saan nga ulbod ti tao a nangibaga kaniak. Mano a babbai ti imbordingmo, idi nakaadalda, pinanawandaka met laeng. Saan a pudno dayta nga ibagbagam. Ulbodka talaga! Panawanka man laengen. Pumanawka, ta dimo kayat a denggen ti madi nga aramidmo! Bianca, naggapu ditoy ti akitko iti siled nga ab-abanganta. Agung-unget. Saanta pay ngamin a nakabayad iti abang. No dita kano pay makabayad inton umay a lawas, agimpaketa kanon, ta panawantan toy siledta. Ay, sapay awan ti ammok a maalak kada nanang a kuarta. Ammok nga awan kuartada. Kasano ngarud daytan? No umalista iti boarding house, masapulta manen ti agdeposit. Kaaduan ket 1 month advance, 1 month deposit. Ania ngarud ti aramidenta ngay? Papananta? Sayang ti panagadalta no sumardengta. Di mapanta agpakpakaasi nga inton umay a bulan ti panagbayadta? O, sige a. Papuskonentan ti rupata. Awan met ngamin papananta. O, apay nga inawisnak ditoy parking lot ti dakkel a restaurant? Bareng adda mabanniitak a sugar daddy. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Adda ngamin nakitak a dekotse a lumakay. Langana ti baknang a babaero. Ania koma no kasta? Ania ti aramidem? Kayatko ti makaadal tapno maliklikak ti kinarigat ti biag. Ket ania ngarud ti planplanuem? No makitata a lumugan ti lakay iti kotsena, kunwari, agpasagidak. Ha? Kasano no masagidka nga agpayso? Saanko met siguro nga ipatay. No ipannak iti ospital, nasayaat. Ania? Kayatmo ti maipan iti ospital? Hay, agmauyongka kadin? Ah! Annay, annay! Annayko! Ala! Ay, miss, nasagidka kadi? Nasagidmo ti gayyemko, sir. Mala, aglugankayon, ta mapantayo iti doktor. Saan sa metten a makapagna ti gayyemko, sir. Diay sikiganna ti nasagidmo. Ala, agtinnulongtan, ta ipanta iti doktor. Sige ngarud, sir. Amangan no adda nadangran kenkuana. Isu ngarud nga ipanta iti doktor. Ipa-X-ray ta tapno sigurado. Ala, tulongannak. Nagturedkan a nangipasagid iti patongmo iti kotse. Nasakit ngarud ti patongko. Napanan diay lakay? Napanna kinasao diay doktor. Ipakitana kano ti resulta ti X-ray. Mataranta ti lakay. Uray lakay, ta adda met itsura ti loko. Ania kadi ti planom? Dika maawatan. Bareng dayta ti pakabuklan ti arapaapko. No la ket kayatna, pagbalinak a sugar daddy. Ha? Kuartaam ti kayatmo a sawen? No la ket ibordingna, ania pay ngay? Ay, madi dayta a planom. Kasano no adda asawana? Asawana latta, a. Saanko met a tagikuaen ti asawana. Bulodek laeng met. Ania? Saan kadi a baket a balasang ti amom a babai? Wen, apay aya? Armem ketdi, ta baknang daydiay. No ibagam a pagadalennaka iti kolehio, sigurado, kayatna. Agadalak, kunam? Sayang laeng ti kinalaingmo. Nagsardengka a nagadal, gapu ta agurnongka pay a kunam. Mayat ngata ni Ma'am a mangtulong kaniak? Nagkapsutkan. Madlawko nga adda panagayat kenka ti amom. Wen ngem baket a maidilig kaniak. Sa pay, nagadu ti kammurona. Bay-am pay dayta kinabaket ken kamuro. Ti nasken, makaturposka. Kasla diay linaon ti bulsana ti almanak. Ngem mayat sa ket ti singasingmo, a. Adda nakaammoak nga agad-adalen ti drivermo. Wen, adingko. Kayatna ti agadal, isu a pinalubosak. Idiay kano met silidmon a matmaturog? Awan dakesna, ta agpadakami met a nawaya. Ket mangalaka kadi iti sabali a drivermo? Ammok met ti agmaneho. Sa maysa, itulodnak nga umuna iti bigat, ket sukonennak iti malem idiay restaurantko. Drivermo laeng idi. Ngem ita, driver and lover. Naragsakkami a dua. Awan makunak ken ni Henry. Kas kabsatmo, kayatka laeng a palagipan. Ubing unay, ken dimo ammo no napudno kenka. Iti kabayagnan kas driverko, diak pay nakita a nagarem iti sabali. Saan met a pimmampanaw iti siledna iti asideg ti garahemi. Nia, umaymo kadi sukonen ti sugar mamim? Hoy, ta ngiwatmo. Mangngegnaka. Ipasubonak manen. Lalaingem ketdi a huthutan. Innak man ketdi diay ayanna. Ti la ibagbagam. Inton adda makaidanon. Lalaingem a la iluen tapno makadlaw. Ay, agtalnaka man. Imbag ta awan kaduata ditoy. Nasirib toy gayyemmo. Alangan met nga agsaoak no adda kaduata. Ay na, nalaingkan. Maipaspasubod a tao ti ar-aramidem. Ala, mapankan iti ayanna. Oh, addaka met gayamen, love. Nalpasen ti klasem? Wen, love. Immayak apaman a nalpas ti klasek tapno makatulongak met. Sika ketdi met. Adda met dagiti waiter ken kusinera ditoy. Tumulongak nga agwaiter no adu ti tao. Adda kenka dayta? Ammom, nakuna ti kabsatko nga amangan kano no lokuannak. Ania? Kasano koma lokuenka? Amangan kano no kukuartaannak laeng. Saanto a mapasamak dayta. Napudnoak unay kenka. Pudno kadi dayta nga imbagam? Wen, pudno la unay. Sika laeng ti babai iti biagko. Umayka man ketdi. Oh, makikiak dita. Awan pagdanagam, kuna ti gayyemko a doktor. Nasaktan laeng ti nasagid a muscles mo. Apay ngamin a sinagidnak, sir? Agballasiwkami koma. Sorry, miss. Nairana ngamin a kinitak ti cellphone ko ta agriring. Mabiit laeng, a. Ta innak gatangen ti agas dita parmasia ti ospital. Kalpasanna, mapantayo iti kantin. Sige, sika ti makaammo, sir. Urayek ti agas, ta nasakit ti patongko. Sige, innak pay ngarud gatangen ti agas. Medyo limmitem ti patongmo itay nakita ti nurse. Nagturedka talaga. Bassit laeng daytoy. Bareng kumagat iti banniit. Ay, piliaka talaga. Agkasapulanta unay iti kuarta. Madlaw a baknang ti lakay. Ngem kaasi met no agbalin a biktimam. Ay na, dinak man konsensiaen. Awag ti panagkasapulan daytoy. Agpraktikalta ketdi. Siak gayam ni Macario Douglas, maysa a negosiante. Ania ti madaydayaw a nagan dagiti nalalapsat a babbalasang? Siak met ni Bianca Lico, kolehiala, sir. Siak met ni Glenda, kolehialaak met laeng, sir. Ay, wen gayam. Apay nga addakayo iti parking lot? Awan sa met kotseyo idiay. Kua ngamin, sir. Kuna ti maysa a kaadalanmi a mapankami idiay, ta adda ngamin aramidenmi. Class project, ngem kastoy metten ti napagtengko. Ania kadi a class project dayta? Ania kadi daytoy? Interview? Ay, wen ania. Pasensiakayon, a. Curiosak la ngamin. Taga-siudadkayo kadi? Kua, sir, agab-abangkami laeng. No kasta, itulodkayo ngarud kalpasan ti pannangantayo ditoy. Ta narigat ti ag-commute. No kayatyo, adda apartment ti gayyemko. Adda ab-abangak ngem pimmanaw ti sigud nga aggigian. No kayatyo, dakayon ti agian. Ha? Kua, sir. Awan pagbayadmi, ta awan pay trabahomi. Ammom met, estudiantekami. Siak ti mangbayad. Ngem awan ket ngarud ti agian. No kayatyo, dakayo ti mangdalus, ta siak ti agbayad. Ha? Agpayso, sir? Kasla caretaker kami? Wen, ngem kanayonakto ti mapan iti apartment. Okay, sir. Game. Ngem, kasano ngay dagiti gargaretmi? No problem. Intayo alaen, ta adda met luganko. Sige, inkayo ngarud agimpake, ta urayenkayo ditoy salas. Bassit laeng met ketdi ti gamitmi, sir. Okay, urayenkayo. Ngem, kasano ti gayyemmo? Marigatan sa met a magna. Saan a bale ta tulongak, sir. Siakton ti mangbagkat a mangiruar kadagiti maikargana iti maletana. No la ket maikargayon iti maleta, umayko bagkaten. Saan met siguro a tonelada ti kadagsenna. Saan met, sir. Natungpalen ti kalikagummo. Rumbeng laeng, ta nagsakit ti patongko a nasagid ti lugan ti loko a lakay. Ibagbagam dayta ngem awan met basolna. Inggagaram ti nagpadungpar iti nagandar a lugan. Ay, agtulagta a, friend. No asino kadata ti armenna, agwen lattan. Tapno pagbalinenta a sugar daddy. Kasano no ibagana a live-in? Diak mairusok ti maki-live-in iti lakay. Saan met nga agnanayon a relasion. Inton makalpasta, goodbye! Ala, panangloko ti kasta, Bianca. Masiguradok nga adda asawana. Imposible nga awan. Ala, umayka, rummuarta ketdin ditoy siled. Amangan no masikuranen nga agur-uray. Nakadanontayon iti ab-abangak nga apartment. Asideg iti town, sir. Dakkel nga apartment. Wen. Ala, intay kitaen ti uneg. Adda dua a siled, ken adda salasna. Bukodyo ti kusina, banyo ken CR. Wow! Nagmayatan no kasta, sir. Diay naggapuanmi, share kami iti kusina. Kasta metten ti CR. Kasta ngamin ti boarding house dagiti estudiante. Duma ditoy ayan ti apartmentko. Ala, rummuartayon ditoy kotse, ta intay kitaen ti uneg ti apartment. Sige, sir. Bianca, kumpetka kaniak no marigatanka a bumaba iti kotse. Napanen diay lakay, ngem agsublinto kano, ta kumustaenna ti kasasaadmo. Sika siguro ti kursonada diay lakay. Nagballigita, friend. Naka-apartment ta adina oras. Galante a lakay. Ngem, nasakit ti patongko. Kasano no adda nadangran a tulangmo? Ay, sikanto met ngamin. Saan met nga agtartaray itay ti lugan. Mangrugi pay laeng met a magna. Kabutengko met a no agtartaray. Ay na, kaslata met la baknang ditoyen. Agkasiledta laengen, ta nalawa met ti siled. Bay-anta a bakante ti maysa a siled? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, Diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon a sidiren ni Magda ni Macario nga asawana gapu iti kinababaero daytoy. Iti sabali a bangir, madanagan da Glenda ken Bianca gapu ta awan pagbayadda iti ab-abanganda a siled. Adda simken iti panunot ni Bianca. Inggagaranna ti nagpadungpar iti kotse ni Macario. Impan met ni Macario iti ospital, sana impan ida iti apartment nga ab-abanganda. Kabayatanna, tapno met makaadal ni Henry, nakirelasion iti baket a balasang nga amona. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan met nga agtartaray itay ti lugan? Mangrugi pay laeng met a magna. Kabutengko met a no agtartaray. Ay na, kasta met baknang ditoyen. Agkasiledta laengen, ta nalawa met ti siled. Bay-anta a bakante ti maysa a siled? Apay, saanmo kadi a kayat nga agkasiledta? Saan met nga iti kasta. Ngem saan kadi a maymayat no saggaysata iti siled? Naglawa met ngamin. Kabutengkon sa met ti agmaymaysa. Loka, ania koma ti kabutengmo ngay? Sabagay. Ngem nagasatta, ta addan pagyananta a libre. Sigurado nga adda kasukat daytoy. Agsaganata. Naggapgapuam manen, napanka man ngatan nagbabai. Apay aya a dayta ti sangkaibagam? Ad-adda man ngata nga agbusingar ti ngiwatmo no aglalakiak. Ay, ania ti klasem a tao? Dika pulos maaw-awatan. Ay, maymayat no kaamem ti ngiwatmo tapno natalna ditoy balay. Makaumaka. Makaumaka kunam, ngem inton adda mariknam, masapulnakto met laeng. Ania ngarud ti kayatmo inton agsakitak? Mangisangpetak iti mangasikaso kaniak tapno saan a sika a kanayon? Buriburka talaga ti ulok. Sika met laeng ti mangburburibur iti ulom. No intalnam koma, o di nasaysayaat pay. Uy, kaslaka baknang a, bro. Dikotseka payen a mapan iti pagadalan. Rugiannak manen a rabaken. Ay, inka man met mangkita iti karelasionmo. Awan met ngarud makitak a baket a baknang. Uy, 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 dika man agaray. Ha? Amangan no kellaat a rummuar ni Brigida iti opisinana. Ha? Kabutengmo kadi ni commander-mo? Ania a commander nga ibagbagam? Ha? Saan met a namandar tapno commander. Ania ngarud nga iti ibagak? Lover? Umapalkan sa met. Ikkankanto iti kuartam, loko. Ha? Ay, ket mangtedka ngaruden a, tapno mairaunodak met. Agurayka met a, ta agdiskarteak pay. Kumustakan? Saan met unayen a nasakit ti nadungpar, sir. Ngem, kasano no addanto klasek? Nasakit no magnaak. Imbag a ta nagsaruno ti Domingo ken holiday. Kua, adda insangpetko nga adu a prutas ken groceries. Umayakto ditoy no adda klaseyo. Itulodkayo idiay pagadalan. Namnamaek dayta a, sir. Dinak koma awagan iti sir. Ania ngarud ti kayatmo a yawagko kenka? Saanta met nga agkaedad tapno awaganka iti naganmo. Ha? Kua. Ammom, napintaska, Bianca. Agyamanak no napintasak iti imatangmo. Uray sika met, nataerka. Saanak a mangrabrabak. Agpayso ti ibagbagak. Apay, ti kunam kadi ket mangrabrabakak met? Nataerka met nga agpayso. Kasla nauneg ti pampanunotem, Macario. Na, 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 na. Apay a pati panagpanunotko ket pagparikutam? Masdaawak ngamin ta naulimekka ita. No ania ti nakanmo a, ta nagbaliw sa metten ti tigtignaymo. Mabalin kadi nga agulimekka met? Disturbem ti panagpampanunotko. Mabalin kadi a maammoan no ania ti pampanunotem? Maipapan iti negosio ti pampanunotek. No kasano nga umadu ti ganansiak. Tapno adda manen itedmo iti babaim, kasta kadi? Dimo kadi kayat a manayonan ti itedko kenka? Nasayaat koma no siak laeng ti pangpangtedam iti kuartam. Wow! Nagadu a prutas ken groceries. Nangalaam? Insangpet ni Lakay Macario. Ania ngata ti kasukat daytoy nga ar-aramiden ni Lakay Macario? Nagparipirip kaniak. Ammok nga ayat ti kasukat ti amin. Nagparipirip kenka? Kayat ngarud a sawen dayta a sika ti kayatna. Awan dakesna. Sigurado a tulongannak nga agadal. Bianca, mabalin kadi a makipagyanak latta ditoy apartment? Uray siakon ti paraluto, paradalus, ken paralaba. Wen a, masapul a saanta nga agsina. Aggayyemta, diak met kayat ti agmaymaysa ditoy apartment. Kasano no ibagana nga ag-live-in kayo? Saanko nga ibilang a live-in. Ta saankami met nga agkabbalay. Umay laeng ditoy apartment no kayatna. Itulodko idiay restaurant. Sakbay a mapanak idiay pagadalan. Wen, ta nasapa pay met. Tapno saanka a marigatan. Ikkanka iti kuarta. Ta uray idiay kantinka a mangan inton aldaw. Alas 12 nga agpayso ti dismissal-ko. Adda pay aramidek a homework-ko, sakbay a sumrekak manen ita nga ala 1. Isu ngarud, tapno saanka a marigatan, ikkanka iti kuarta. Thank you, a love. Nagsingpetka. Isu nga ay-ayatenka. Kasta ti panagayatko kenka. No saanka koma nga agad-adal, agkallaysatan. Ay, kua, uray saanta pay nga agkallaysa. No la ket napudnota iti tunggal maysa. Mayat daytan, love. Wen met ketdi. Ngem, maymayat met laeng ti agkallaysa tapno legal a kunada. Saan nga agpada ti oras ti klaseta. Umunaka nga agretira. Idinto ta maudiak pay iti 30 minutes. Adda inted ni Macario kaniak a kuarta. Manganta iti kantin inton aldaw. Umunaak idiay kantin, urayenka. O, sige. Urayennakto ngarud idiay, a. Adda aramidek a homework-ko. Pangur-urayakto kenka. Malagipko man ni Lakay Macario. Galante a lakay. Kanayonnaka nga ikkan iti kuarta. Idi inawagak iti daddy ket naragsakan. Ninayonanna ti intedna kaniak a kuarta. Talaga? Ngem, makonkonsensiaak. Mairanranodak metten iti kinasingpetna. Ay na, papuskolenta ti rupata, ta agpadata a nauman iti rigat. No makaturposta, makalung-awta metten. Adda napintas a babai a sumrek iti kantin. Ay, kasla marigatan a magna. Kasla nasakit ti sakana. Innak man tulongan. Need help, miss? Marigatankan sa met? Saan met ketdi. Ay, nasagid ngamin ti patongko, isu a nasakit. Tulonganka nga agtugaw iti asideg a bakante a tugawen? Agyaman. Adda dayta. Agtugawkan. Siak ni Henry Diaz. Sika met ni Bianca Lico. Estudianteka kadi met ditoy? Kua, wen, naan-ano ti sakam? Binangga ti maysa a lugan. Imbag ketdi a, ta saan nga agtartaray ti lugan. Nagragsakkayo met ken ni Henry itay bigat idiay kantin? Nagtaer a lalaki, ken makaay-ayo a kasarsarita. Mas makaay-ayo kadi ngem ni Lakay Macario? Lakay ni Macario a para kaniak. Kuartana laeng ti kayatko kenkuana. Ay, makapakonsensia met. Kaasi met ti lakay. Awan mabalinko. Ibagbagak laeng ti pudno. Dimo kuna a kursunadam met ni Henry. Ulbodak no ibagak a saan. Isu ti arapaapko a lalaki. Baknang, nataer, natayag, ken nalaing a makirinnabat. Baknang met ni Macario a. Baknang ngem lakay. Sa maysa, bassit a tao. Saankami nga agbagay. Awan met diay baket iti opisinana. Ni baketmo? Ha? Kunak man no love ti awagmo kenkuana. Love a no dumdumngeg? Ah, baket no saan a dumdumngeg. Ay, lokoka talaga. Ay, agtalnaka man. Sika ti nangdurog kaniak, ania? Kinayatmo met. Ti kunam ketdi, kayatmo met. Ngem dimo met masalabay no addakayo iti ruar. Agtalnaka man. Sallabayem ketdin daydiay. Baket la ngaruden. Adda pay kamurona. Naa. Ngem adu ti kuartana iti bangko. Isu ngarud nga nanusak. Ay, pakasarakak met ngata iti uray baket no adu la ket ti kuartana. Timmangkensa ket ti malasmo, bro, a. Kabutengnaka ti matrona. Kasano ket saanka met a guapo? Ania? Unay met daytan. Madlaw a dika nakaturog, a. Adda kadi parikut? Adda met ni Lakay Macario idi rabii. Adda nga agpayso. Ngem ni Henry ti adda iti panunotko. Ay, nagmayat ket koman no ni Henry, saan ket a ni Macario. Ngem, mapagadalnaka ngata met ni Henry. Diak ammo. Ngem, ti kotse met ti loko. Amangan no kabaelanna met. Masiguradok a pagad-adalan dagiti dadakkelna. Alangan met a pati sika ket pagadalenda. Sabagay. Ngem, ammom, ay, na-in love-ak kenkuana. Kastoy gayam ti agayat. Kayatko a makita a kanayon. Kunakon ket nga addaka ditoy kantin iti pagadalan. Apay koma no addaak? Adda kadi masapulmo? Awan met utangko kenka. Tapno segseggaannak a makita a singiran. Ay, dakkel ti utangmo kaniak. Inutangmo ti pusok. Ania? Kasano koma ti panangutangko iti pusom? Idi saanka a nakita, nadadaelsa ti pusok, ta saansa metten nga agpitik. Ngem ita, ta nakitaka, nangrugi manen nga agpitik. Ay, agtalnaka man. Kayatmo a sawen? Natay ngem nagungar? Diak ammo. Basta kasta ti panangiladawanko. Nalidem ti lubongko no dika makita. Diak met ammo no apay a naragsakak no agsangsangotak. No kasta, agpadata iti marikrikna iti tunggal maysa. Nakatangadka met iti bubida. Ngem idi kumitaak, awan met uray a lutiit a makitak. Ania aya ti kitkitaem? Ania ngata ti aramidek? Nakayawanak iti maysa a nagpintas a babai. Estudiante. Nakayawanka laeng, a. Kiddayam no masabatmo. Ania? Ngem, kasano ni lovermo no maammoanna? Dayta ngarud. Diak ammo ti aramidek, Pards. Ngem, baknang ngata dayta a babai wenno saan? Nakitak nga adda nangitulod kenkuana a lakay. Inawaganna iti daddy. Uy. Siguro, amana daydiay. Baknang ngarud no kasta. Suertem manen, bro. Adda nakasagana nga agur-uray kenka. Ngem no saanak nga aggunay, amangan no adda makauna. Ay, nagpintas. Adda am-ammok idiay universidad. Nasaoda kaniak nga adda kano kanayon a kasinsinnarak ni Henry iti kantin iti pagadalan. Ania? Agpayso kadi dayta nga imbagam? Wen, dayta ti naidanon kaniak. Isu nga agaluadka. Oh, saan a mabalin daytoy. No mapaneknekak ti amin, aglaok ti ukis ken inukisan. Ania ti aramidem? Saanko pay a maibaga ita. Ngem siak ti tao a saan a paloko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpammarang a baknang nga estudiante ni Henry. Ta ar-aramatenna ti kotse ni Brigida a mapan iti pagadalan. Iti sabali a bangir, immannugot ni Bianca a makirelasion ken ni Macario tapno adda mangpaadal kenkuana. Iti met pagadalan, nagam-ammo da Henry ken Bianca. Agpadada a na-in love iti tunggal maysa. Iti maysa nga aldaw, indanon ni Lucia ken ni Brigida nga adda kasinsinnarak ni Henry iti pagadalan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan a mabalin daytoy. No mapaneknekak ti amin, aglaok ti ukis ken inukisan. Ania ti aramidem? Saanko pay a maibaga. Ngem siak ti tao a saan a palukloko. Amangan no pudno ti atapko nga aramatennaka laeng tapno makaadal. No aramidenna ti kasta, ibabawik amin dagiti adda iti bagina. Alaek amin a kukuak. Saan siguro met nga agulbod ti nangibaga kaniak. Masapul a takuatek dayta nga imbagam, adingko. Agannadka, bro. Adda nakitak a kasasao ni love mo. Eh? Dida ammo nga addaak iti asideg. Ania ti nangngegmo? Kasla siputandaka kano. Ta adda kasinsinnarakmo a babai. Ay, sus, delikado no kasta. Ay, diak pay la makipagkitkita ken ni Bianca no kasta met laeng. Ay, rumbeng laeng, a. Amangan no dakes ti mapasamak. Imbag la ketdin ta nangngegmo ti saritaanda. Kunak metten kenka. Nalaing toy gayyemmo. Agyamanak, bro, a. Talaga a napudnoka a gayyem. Agsipud ta sika ti best friend ko. Hello, Henry. Sika kadi daytoy? Wen, Bianca. Mailiwak ngamin. Ngem, saanta pay la nga agkitkita, a. Apay kadi? Adda kadi parikut? Naammuan ni Mami nga adda kasinsinnarako iti kantin. Istrikto ngamin. Amangan no dinak ikkan iti allowance ko. Kasta kadi? O, sige. Saanakon a mapan iti kantin. Dayta la ti kayatko nga idanon kenka. Sapay la koma ta maawatannak, ha? Bye. Bye, Henry. Asino ti nakasaritam iti cellphone mo? Nalidayka met. Ni Henry. Paritan kano ni Mamina nga adda kasinnarakna iti pagadalan. Kasta kadi? Lipatem ngaminen daydiay a Henry. Ni Lakay Macario laengen ti ipamaysam. Dumada iti akem iti biagko. Ni Henry ti ayan ti ragsakko. Ngem kaasi met ni Lakay Macario. Apay koma a kaasi? Siak ketdi a ti kaasi, ta iturturedko ti makirelasion kenkuana tapno laeng makaadalak. Kaasi a, ta ar-aramatem para iti pinansial a banag. Ngem, agsaksakripisioak met. Saan kadi a rumbeng koma a napudnoka kenkuana, ta itedna met ti amin a kasapulam? Ay, diak man ammo. Ngem nalidayak no saanko a makita ni Henry. Adda nakaidanon kaniak nga adda kano manen itultulodmo idiay unibersidad. Adda kadi rumbeng a maammoak? Adda itaka manen. Bimmusingar manen ti armasmo. Kaslaka nagitlog a manok, putak a putak. Ipalagipko kenka, Macario. Amangan no nalipatam. Ania koma ti nalipatak? Kukua ti pamiliam iti imatmatonam a negosio. No mapunnoanak kenka, isinaka ket ibabawik met amin a partem iti kompania. Sika ketdi met. Luklukuennaka laeng ti nangidanon kenka. Saan a pudno nga adda itultulodko idiay unibersidad. Mano a tawen nga inan-anusanka. Ngem maysa pay a kammalim, talaga a pagbabawiamon ti amin. Ania koma ti aramidem? Umulogka ditoy balay nga awan pulos maitugotmo. Uppat laeng a pantalon ken kamiseta ti inkamangmo, ngem narunotdan. Ha! Makaumaka a laklakayan! Adda binilinko a mangsiput ken ni Henry. Ngem awan met kano ti kasinsinnarakna. Siguradoka? Saan laeng kano a naminsan wenno namindua a nakitada. Ken naragsakda kano nga agsarsarita. Ngem awan met naibaga ti binilinko a mangsiput. Saan ngata a nakadlawda, isu a saandan a nagsinnarak? Amangan no nairana laeng a kaadalanna ti nakitada a kaduana iti kantin. Diak la ammo, ngem apay ngarud a kanayon? Ngem kantin ti nagsinnarakanda. Saan met a hotel. Nabayag bassiten a dikami nagsinnarak ken ni Bianca, pare. Isu kadi a kasla adda birbirokem? Wen ngarud. Nalidem ti lubongko. Gapu ta sumagmamanon nga aldaw a dikam nagkitkita. Ngem no siak ti adda iti situasionmo, mangkitaak iti siled nga abangak. Ket idiaykami nga agkita. Mayat sa dayta nga agpayso, a. Ti parikut, pangalaak iti dakkel a gatad a pagabangko iti disente a siled. Masapul pay aya a disente? Amangan no dina mairusok ti mapan iti simple a siled. Kasta met ngamin dagiti babaknang. Sangsanguem dagiti librom, ngem sabali ti nakaiturongan dagita matam. Narigat kadi? Kua, adda la dakkel a parikut. Agkasapulan ti pamiliak iti dakkel a gatad. Oh, dayta kadi ti pakariribukam? Ay, wen ngarud. Ngem saanak a makatulong, ta agad-adalak pay met. Tapno dida met kuna a dika makatulong, ikkanka iti itedmo kadakuada. Ngem, love, saanmo a pagrebbengan dayta. Apay ketdin a saan? Tulongko iti pamiliam. Sika a talaga ti intinnag ti langit a kas anghel a tumulong no adda pakarigatak, love. I love you. Ay-ayatenka met unay. Isu nga ar-aramidek dagitoy, Henry. Ne, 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 ne. Unay met daytan nga isemmo. Dumanon metten iti lapayagmo. Ania ti makagapu? Adda kadi ammom a disente a siled nga abangan? Ne, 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 ne. Addan sa met nadiskitarmo a kuarta. Dimon damagen. Inta man ketdi agkita iti abangan a siled. Ngem, ania ngay ti ipakaadak ken ni love mo? Ibagak a kaduanak a mapan idiay lugartayo. Una. Ala, inta agbirok iti siled ngarud. Ngem agurayka. Umannugot ngata ni Bianca a makisinnarak iti mabirokam a siled? Masiguradok, a, ta kanayonkami nga ag-chat. Mailiw kano kaniak. Henry, nakitam dayta nakapaskil iti gate? Ay, wen, adda nga agpayso. Inta man kitaen? Masiguradok a medio nangina, ta napintas a pasdek. Kabarbaro pay. Advansak, tapno saanko a magasto ti kuarta nga iggemko. Ania? Ngem, kasano no maibusanka? Makaammo ditan. Adda la ket pangipapasanmi ken ni Bianca iti iliwmi iti tunggal maysa. Ayusen! Ngem, saan ngata a maammuan ni love mo daytoy nga ar-aramidem? Saankami met nga agtiptipon ditoy, a. Agsinnarakkami laeng met, a. Oh. Una, ngem, kasano no agsikog ni Bianca? Paraan-anak kadi ti ub-ubing? Ta paraaw-awir met ti bakbaket? Agtalnaka man. Ti la sasawem met, Pards. Awan papananna no di kasta. Hello, Henry. Nabayag bassiten a dita nagkita. Addaak ditoy Blue House iti San Juan Street. Ditoy masungad. Makaumayka kadi ditoy? Awan met klasetayo ita. Ita kadin? Wen, addaak ditoy. Urayenka iti gate ti Blue House, a? O sige, agluganak iti taksi. Umayak dita. Pasensiakan no saanka nga umay masukon. Amangan ngamin no adda makakita kadata, ha? Wen, maawatak. O sige, umayakon. Bye. Oh, apay a matartarantaka? Papanam? Agkitakami laeng ken ni Henry. Adda importante a pagsaritaanmi. Adda la ngaruden ni Lakay Macario a lover mo. Makisinnarakka pay ngamin iti sabali. Ay, ammom met. Mapilpilitanak laeng a nakirelasion ken ni Macario. Ngem madi ti mangloko. Agpadakami laeng a manglokloko, ta adda met asawana. Laglagipem. Madi ti aglangoy iti dua a karayan. Amangan no maiyanodka. Ay na, friend, pagsasao laeng dayta. O sige, mapanakon. Naimbag ta simmangpetkan. Mailiwakon kenka. Kastaak met, Henry. Papananta kadi? Mapanta iti uneg. Adda siled nga inabangak a pagsinnarakanta. No adda orasta nga agsinnarak. Inta ngaruden, amangan no adda makakita kadata. Nagmayat koma no saan a mailemlemmeng ti relasionta. Agungetto met ngamin ni Mami. Uray siak. Sigurado la ketdi nga agunget met ni Daddy no maammuanna ti relasionta. Dinakon ikkan iti allowance. Ay, agpadata ngarud, a. Isu a nasken nga ilimedta ti relasionta. Narigaten no maputed ti allowance ta. Glenda, napanan ni Bianca? Apay nga awan ket rumabiin? Diak met ammo, sir. Amangan no adda nangawis kenkuana. Naka-off pay ti cellphone-na. Wen ngarud, sir. Diak met makontak. Amangan no lowbat laeng. Mabalin a kasta. Ngem napananna ngay ngata? Awan met chat-na no ayanna. Dikay agdanag, sir. Addanton daydiay inton bigat. Agsubliakto laengen inton bigat. Sige, sir. Ibagakto kenkuana nga agsublikayo inton bigat. Wen, ket agyamanak. Ala, innak ngaruden. Ur-urayem kadi ni Henry? Apay a kasla awan? Saan a simmangpet. Dina met imbaga nga umian iti napananna. Inawagam kadin? Naka-off ti cellphone-na. Saanko a makontak. Ay, awan panagtalekko ken ni Henry. Saanka nga agsao iti kasta. Awan pay napaneknekam a madi nga aramidna. Awan pay ita. Ngem kasano no maduktalam a luklukonnaka? Oh, diak pay kayat ti agsao, ta awan pay napaneknekak. Diak ngamin mamati nga ay-ayatennaka ni Henry. In-insultuennak kadi, Lucia? Ladingitek no dayta ti mariknam. Ngem ubing unay a maidilig kenka. Nalaus ti ragsakko no addaak iti sidongmo, Henry. Uray siak. No mabalin, diak kayat nga agsinata iti daytoy a siled. Ditoytan sa laengan. Masiguradom kadi a saan nga agunget ni Dadim? No dinak ikkan ni Daddy, ken dinaka met ikkan ni Mamim, kasano ti biagta? Ay, dayta ti dakkel a parikut. Ammok a dika pay mabiag no awan ited kaniak ni Mami. Saanta pay met a makabirok iti trabahota, ta dita pay nagturpos. Anusanta pay ngarud ti agsinnarak ditoy, a? Imbagto la no makaturposta, wen? Agawidta kadin? Wen a, masiguradok a madanaganen ni Mami no diak pay la sumangpet. Kapilitan ngarud nga agawidta. Sige, agsaraktanto manen. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, indanon ni Willie ken ni Henry ti nangngegna a saritaan da Brigida a pasiputanna ni Henry. Tapno saan a maduktalan ti relasion da Henry ken Bianca, saanda pay laeng nga agkitkita iti kantin ti pagadalan. Iti sabali a bangir, naibaga met ni Magda ken ni Macario a nauman iti kinababaero daytoy, ket mabalinna a papanawen iti kompaniada. Kabayatanna, inaramat met ni Henry ti inted ni Brigida a kuarta a pinagabang iti siled a pagsinsinnarakanda ken ni Bianca. Nagpammarang dagiti dua a dadakkelda ti aw-awaganda iti Daddy ken Mommy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Anusanta pay ngarud ti agsinnarak ditoy? Imbagto la no makaturposta, wen? Agawidta kadin? Wen a, ta masiguradok a madanaganen ni Mami no diak pay la sumangpet. Kapilitan ngarud nga agawidta. Amangan met no maammuan ni Daddy. Basta awan klaseta, umayta ditoy. Daytoy a siled ti umok ti ayan-ayatta. Napnapanam aya? Immay idi kalman ni Lakay Macario. Imbagam kadi a nagsarakkami ken ni Henry? Saan. Basta, imbagak a diak ammo no napanam. Imbagak nga amangan no adda nangawis kenka. Agyamanak ta ammom ti imbagam. Ay, no mabalin, diak kayat a kaluban ti madi nga aramid. Apay no sardengam ngaminen daytoy nga ar-aramidem, Bianca? Ania ti sardengak? Ti makirelasion ken ni Henry wenno ni Macario? Agpilika. Rumbeng a maysa laeng ti karelasionmo. No isiinak ni Macario, saanakon a makaturpos. Ngem diak met kayat nga isina ni Henry, gapu ta ay-ayatek. Imbag man ta mairusokmo ti mangloko iti tao. Makonkonsensiaak payen. Ania koma ti basolmo? Ket siak met ti mangar-aramid iti dayta. Ay na, Glenda, utek laeng tapno lumung-aw datao. Oh, addaka met gayam, Daddy. Nakarubbuatakon a mapan idiay pagadalan. Ala, lumuganka ngaruden ta mapantan. Nakalukat metten ti ruangan ti lugan. Okay, Dad. Ay, wen gayam. Napanam idi rabii. Sorry, ah. Adda nagawis a kaklasek. Pinilitdak nga imminum. Gapu ta saanak a nairuam. Diak met ammo a nakaturogak iti sofa. Diak pay maawagan ti cellphone mo. Lowbat ngamin, Dad. Sorry, ah. Please, dinak koma kagura. Saanton a maulit. Promise. I love you, Dad. I love you, Bianca. Ket dinak koma isuksukat. Apay koma nga isukatka, ket nagsingpetka kaniak. Diakton makasarak iti kas kenka kasingpet. Itedko amin a masapsapulmo. Basta dika makirelasion iti sabali. Ikarik, saankanto nga isukat, Daddy. Apay a dika immawag no dika makasangpet tapno diak nagur-uray? Nalubat ngamin ti cellphone ko. Sa maysa, nadadaelan ti lugan. Isu a tinarimaanko pay, sakbay nga intuloyko ti nagbiahe. Kasta kadi. Ket, kumusta ti kabagiam nga agsakit? Nakagatangdan iti agasna. Saan a naparikut. Agyamanda la unay kenka iti intedmo. Kaanoka kadi manen a mapan idiay? Mabayag pay, love. Intono gumatangda manen iti agas ti masakit, a? Umayakto man met agpasiar iti ayan ti kabagiam? Ha? Wen a. Intanto met agpasiar idiay lugaryo. Yam-ammonak kadagiti kabagiam. Dimo kadi madlaw a kanayon nga awan ni Henry ditoy balaymo? Apay kadi a kanayonmo a sipsiputan ni Henry? Adda nakakita kenkuana nga adda kaduana a babai. Kinebinna kano pay. Amangan no umapal laeng dagita a mangidandanon kenka iti palso a damag. Ania koma ti apalanda? Imbagada laeng met ti nakitada. Ibagada kenka nga adda babai ni Henry, nga uray awan met. Ulitek nga ibaga kenka, agridamka koma. Kaasika a mangnamnama a napudno kenka ni Henry ngem saan met gayam. Lucia, awan pay nakitak a madi nga inaramid ni Henry. Saanmo koma a dadaelen ti nasayaat a panaglangenmi. Saanko a dadaelen, manang. Kayatka laeng nga isakit. Agyamanak, ngem diak kasapulan ti panangisakitmo. Padpadaksem met ni Henry. Pards, kanayonkayon sa met nga agsinnarak ken ni Bianca. Amangan no makadlaw ni Mamim. Kanayonko a kailiw ni Bianca. Naragsakak no isu ti kaduak. Ha? Ngem, ta imbagakon. Amangan no agsikog. Delikadoka. Saan koma pay met nga agsikog, a? Ta agad-adalkami pay laeng met. Kasano koma a saan nga agsikog, ket kanayonkayo met nga agkita? No ni-love mo a baket, saanen nga agsikog daydiay. Uray saanen, a. Agbalin pay a parikut. Apay koma a parikut? Ti ibagam ketdi, baketen, isu a saanen nga agsikog. Ania dayta ket kitaem a naggapu dita banio? Friend, kasano daytoyen? Positive met ti resulta ti pregnancy test ko. Ay, daytan ti ibagbagak. No makidennaka, sigurado nga agsikogka. Ania ita ti aramidek? Ania pay ngay? Iyanakmo a. Kasano? Agadalak kadi a masikog? Saan kadi a kababain ket awan asawak? Ibainmo ti agsikog, ngem saanmo nga ibain ti nakidenna iti lalaki. Masapul nga ibagak ken ni Macario a masikogak, tapno ad-adu ti itedna nga allowance ko. Saan kadi a ni Henry ti ama ti sikogmo? Wen, ngem sigurado a saan pay a mangted iti allowance ko, ta padak met nga estudiante. Kunam siguro a saanko nga ammo nga adda manen sabali a babai iti biagmo. Ania kadi ti ibagbagam? Awan ti babaik. Dinakon ulbodan pay. Agresign-kan iti kompaniami no adda pay delikadesam. Awananka iti bain. Ne. Agresign? Ne, apay? Imbagak idi kenkan a naumaakon iti kinababaerom, saan kadi? Ngem nakirelasionka latta iti sabali a babai. Ania ita ti kayatmo a mapasamak? Nawayakan a pumanaw ditoy balayko. Pati kotse ibatim. Kukuak daydiay. Magnaka a rummuar. Saan koma met, Magda. Dinak koma met pagresignen. Ken saanmo koma met nga ibabawi ti kotse. Namin-anon a nagpakpakaasiak a dina koma isuksukat. Ngem insukatnak latta. Isu a pumanawkan. Naumaakon kenka. Dikan kayat a makita! Kasano daytoyen, Henry, honey? Positive metten ti resulta ti pregnancy test-ko. Masikogka. Kasanon ti panagadalmo? Dayta ngarud ti parikutko. Kasano no dakkelton ti tianko? Alangan a mapanak pay laeng iti pagadalan. Kasano no maammuan ni Dadim a masikogka? Ibagak ngata ken ni Daddy a masikogak. Saan ngata nga agunget? Amangan no pilitennak a mangikallaysa kenka. No ibagana nga agkallaysata, o, di agkallaysata. Ibagam ken ni Mamim ta agkallaysatan. Ania? Ibagak ken ni Mami nga agkallaysata? Ne, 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 ne. Apay a mariribukanka la unay? Kasla met narbak a adsuoran dayta rupam. Nagalas. Masikog ni Bianca. Ha? Ibagana ketdin nga ibagak kano ken ni Mami ta agkallaysakami. Ha? Ti ammona kadi, ket pudno a mamim ti aw-awagam iti mami? Dina ammo a ka-live-in-mo. Ket ania ngay ti aramidem? Diak ngarud ammo. No nagatel koma, diak ammo no ania ti kudkudek. Daytan ti ibagbagak. Ita, kapilitan nga agpilika. Ni Bianca, wenno daydiay a baket. Napateg ti panagadalko, ket ni Brigida ti back-up iti amin. Ngem napateg met ni Bianca. Huh, ania metten? Ikallaysanak koma ni Henry tapno mairanodak iti kinabaknangda. Masiguradom kadi a baknang da Henry? Adda kadi marigrigat a dekotse? Sabagay. Ngem, kasano ni Lakay Macario? Sa pay galante. Itedna amin a kiddawam. Ngem saanko nga ay-ayaten ta lakayen. Piman met a Lakay Macario. Mangnamnama iti awan. Pasensia laengen. Saan a bale, ta naragsak met iti sidongko. Maragsakan ngata no ibagam a masikogka? Oh, apay a dika matagtagari? Adda kadi pakariribukam? Nasakit ti ulok. Marigatanak iti impaaramid ti profesormi. Isu ita ti pampanunotek. Kasta kadi? Henry, mabalin kadi nga agkallaysatan? Agkallaysa? Saan kadi a maymayat inton makaturposak? Kayatmo a sawen, agurayta pay iti nasurok a maysa a tawen? Mabiit la nga urayen daytan, love. O sige. Agtalekak kenka, Henry, love. Pards, nakapilika kadin no asino ti piliem kadagiti babbai iti biagmo? Ti ubing wenno ti baket? Dinak manriribuken. Siak la ngaruden nakaturturog a mangpampanunot. Ay, kunak man, no naganas ti maaddaan iti dua a karelasion. Wen a, no saan a nagsikog ni Bianca. Ay, amangan no sapulennaka ti daddy ni Bianca. Ket ibagana nga ikallaysam ti anakna. Nagmayat koma tapno mairanodak iti kinabaknangda. Ngem awan met aramatek a mangikallaysa iti anakna no bilang. Ay, saanka a makaliklik no dumakkel ti tian ni Bianca. Dakkel a parikut daytoy, Pards. Diak ammo no ania ti aramidek. Buyaem ti video nga innala ti binilinko. Adtoy. Kitaem. Oh, kitaek man. Ha? Ni Henry? Adda kainnagekna a babai iti ruangan ti maysa a siled. Kitaem ti sumaruno nga aramidenda. Immunegda iti siled, sada inrikep. Padpadaksek kadi ni Henry, manang? Napategka kaniak. Isu a diak kayat a lukuennaka ti asinoman. Lucia, i-forward mo man kaniak dayta a video. Oh, agsaritakaminto ken ni Henry iti nalapat. Areglado, manang. I-forward ko kenka. Nagsakit a panunoten nga isukatnaka ti ay-ayatem. Ar-aramatennaka laeng ni Henry, manang. No agturposto daydiay, masiguradok a panawannaka. Luklukuennak kadi, Henry? Apay koma a lukuenka? Napategka iti biagko, kunak manen. Napategak kadi? Wenno ti kuartak ti napateg? Ne, ania kadi dayta a sasawemon? Nagdamag ti kabsatko. Ket sika kano ti nangbayad iti abang daydiay a siled a pagsinsinnarakanyo iti babai. Agpalawagak, love. Saanko nga ay-ayaten ti babai. Sika laeng ti ay-ayatek. Ulbod! No pudno nga ay-ayatem ti maysa a tao, saanmo a lukuen. Inaramatnak laeng, Henry. Isu a pumanawka iti sangok. Ket diak kayaten a makita ti panagruprupam. Panaw! Hello, honey. Mabalin kadi nga umayka ditoy Blue House? Ditoy umok ti ayan-ayatta. Adda ditoy ni Daddy ti kayatko a sawen. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti limed a relasion da Henry ken Bianca. Iti sabali a bangir, naduktalan met ni Magda nga adda manen babai ni Macario. Nasuron ngarud daytoy, ket pinag-resign-na iti kompaniada, sana pinagtalaw. Kabayatanna, mariribukan unay ni Henry idi imbaga ni Bianca a masikogen daytoy. Idi met naammoan ni Brigida ti kaadda ti babai ni Henry, naasar ket pinagtalawna met daytoy. Inawagan ngarud ni Henry ni Bianca. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Hello, honey. Mabalin kadi nga umayka ditoy Blue House? Ditoy umok ti ayan-ayatta. Adda ditoy ni Mac. Ay, ni Daddy ti kayatko a sawen. Ha? Diak pay makapanaw ditoy. Dinak palubosan a pumanaw. Kasta aya, agmaymaysaak ngamin ditoy. Sige, ta rummuaren ni Daddy iti siled. Bye. Hello, bro. Hello, bro. Nakapilika kadin no asino kadagiti dua ti nagasat? Kua, bro. Problema. Ha? Pinapanawnak ti baket. Ania? Mangrabrabakka kadi? Saan. Agpayso ti ibagbagak. Diak ammo no nangalaanna iti video nga impakitana kaniak. Ania a video? Ti kaaddami ken ni Bianca iti Blue House. Apay ngamin a dikay nagan-annad? Adda la ketdi nangsiput kadakayo. Ket ayanmo itan? Addaak ditoy siledmi iti Blue House. Agmaymaysaak ngarud ditoy. Ay, awanen. Solo flight ka ngaruden ita. Outside di kulambo. Sika met, mariribukanak la ngaruden. Ti la ibagbagam. Mayak, bro. Ta damagek man no ania ti napasamak. Basta nakapungtot a nangipakita iti video. Ha? Ay, kasano itan? Inay-ayom koma a. Nagrasonka. Ay, sayang ti sugar mamim. Sapay awan pulos kuartak ita. Ania ngata ti pagbayadkonto no madanon ti panagbabayad iti abang? Mano kadi a bulan ti binayadam ditoy a siled? Tallo laeng. Ingulpim nga inted ti inted ti sugar mamim? No ayabak ni Bianca ditoy, ania ngay ti ipakanko? Uray awan makan, no mabsogkayo iti nasam-it nga ayat. Agawidka man laengen. Awan met laeng ipakanko kenka ditoy. Dinak met pagpupudotan a. Wen gayam, adda innalak a pulotanta. Uminumta man. Mayat koma no agkallaysakami ken ni Bianca tapno makuna a baknangak met. Ngem, adda kadi aramatem a pagkallaysayo? Awan sa pay met gargaretmo nga itugotmo idi pinagtalawnaka ni sugar mamim. Dayta ngarud. Sapay dayta kalsonmo a matintinnag no awan barikesna. Ay, awanen. Dinak man suronen, ne. Unay ket. Asino ti kasuronmo? Dimo ibaga a siak. An-andingayenka la ngaruden. Inton kuan, panawanka met. Ni, apay ngay? Agmaymaysaak la ngaruden. Panawannak pay laeng met. Sige man laengen. Agtalawak no isu ti kunam. Ala, mapanakon. Dimo kadi dinamag no apay nga awan diay lugan ni Lakay Macario? Nagtaksi a simmangpet. Ita, nagtaksi manen a pimmanaw. Dinamagko, ngem kunana nga adda kano idiay shop. Adda kano pinasukatanna. Imbagam kadi a masikogka? Saan, ta nadlawko nga alusiisen. Balikid a balikid. Saan a makaturog. Apay kano? Dimo dinamag? Parikut kano iti kompaniada. Nadlawko a mariribukan unay. Awan pay intedna a kuartak ita. Ania ngata ti parikutna? Nabankrupt ngata? Dina met ngarud ibaga. Di pay makapangan. No saan a makapangan ken saan a makaturog, kaawatan ngarud a nadagsen dayta a parikut. Ladingitek no naikkanka iti pakalidayam, manang. Awan basolmo, adingko. Inaramidmo laeng ti rumbeng. Maladingitanak laeng, ta adun a pabor ti intedko kenkuana. Ngem linokonak pay laeng. Ay. Adayo nga ub-ubing ngem iti sika. Isu nga imposible a dinaka lokoen. Adu metten ti nakitak nga uray mano a tawen ti aguatda, ket napudno latta ti lalaki. Adda dagiti mananggundaway. Adda met dagiti napudno. Manmano ti nasingpet ken addaan iti nasayaat a panagpuspuso no maipapan iti kasta a banag. Naggasat ti makatungpong iti kasta a klase ti lalaki. Ay. Isu a no agayatka manen, maymayat diay saan a nataer, tapno saan a makasapul iti sabali. Ammok nga aggayyemkayo ken ni Henry. Saan kadi? Wen, ma'am. Apay kadi? Ammom kadi no ayanna ita? Ha? Saan kadi a dakayo ti agkabalay, madam? No dimo ammo, ad-adda a saanko nga ammo. Saanko met a kabbalay, ma'am. Saankon a kabbalay daydiay a mananggundaway. Ilakokon ti kotse nga impausarko kenkuana. Ah? Ay, sayang ti kotse, ma'am. No mabalin la koma, itedmo laengen kaniak. Saan a sinsinan kotse ti pagsarsaritaanta. Ay. Tapno basta maipadawat lattan. Kua, ma'am. Rabakko laeng met a. Ngem no agbaliw ti panunotmo, a ket, awan dakesna. Igatangankanto laengen iti sinan kotse. Ditaka man laengen. Ay, unayen dayta a baket. Hello, bro! Ania manen ti irabakmo? Ta nangem dagiti ibagbagam ta problemadoak, a. Ah, kua, bro. Ilako kanon ni sugar mamim ti kotsem. Ania? Sayang pay ti kotsek. Saanmon a kotse ita, bro. Awan gayam. Saan kadi a nakakotse ti kanayon a mangitulod ken ni Bianca idiay pagadalan? Wen met. Ngem kotse ti daddy-na. Ay na, nagasatkan no maasawam ni Bianca. Parikutko ngarud no kasanok nga ikallaysa. Ay, ket ibagam kenkuana, a. Agkallaysakayon. Uray ta masikogen. Nasayaat a nakaumayka, Bianca. Mailiwak unay kenka. Pimmanaw ni Daddy, isu a nakaumayak. Addan sa parikutna, isu a diak nakadawat iti kuarta. Uray siak ngarud. Diak metten makadawat iti kuarta ken ni Mami. Ta adda dimi nagkinnaawatan. Kasta kadi? Ket kasanoka ngarud ditoy Blue House? Mariribukanak ngarud. Diak ammo ti aramidek. Inka dumawat iti dispensar ken ni Mamim tapno makadawatka iti allowance mo. Sabali ni Mami a makapungtot. Dina kayat ti dagullit. Ad-adda a kaguranak. Apay ngata a dinak inikkan ni Macario iti kuarta? Awanen kuarta. Panagbabayad manen iti tuition. Dandani man ngaminen ti eksamentayo. Ay, wen gayam. Saan a bale, dumawatakto ken ni Macario iti pagbayadko inton sumangpet. Siak, husto laeng a pagbayadko ti impaw-itda nanang a kuartak. Imbag kenka, a, ta adda impaw-itda. Ngem siak, awan. Kasano no dinaka ikkan ni Macario? Di saankan a makaeksamen. Tapno nayonanna ti itedna, ibagak a masikogak. Ngem madi nga ibagam a putotna ti dina met putot. Ay na, friend, makaammo ditan. Ikkannak la ketdi iti kuarta. Oh, hello, bro. Apay a nakaawagka? Agpautangka man iti kuartam. Dandani eksamenmi, ngem diak pay nakabayad. Ha? Saanka a makaeksamen no dika agbayad? Kasta ngarud. Sayang daytoy a semestre no diak makaeksamen. Saanak pay met a nagsueldo, bro. Mabiit laeng, a. Ta innak mangbalik ken ni love mo. Darasem ngarud. Dimo ibagbaga a siak ti agkasapulan, a. Ibagak ketdi, a, nga agpakpakaasika. Adda dinaka ikkan, loko. Ha? Inka ketdin. Wenen. Pagulbodennak manen. Adda kadi naalam ken ni Baket Brigida, bro? Sika ti agkasapulan. Siak ti immutang. Ay, siak pay ti immay ditoy. Ay, naggasatka ketdin. Iyegmo ngaruden, a, ta innak agbayaden. Maladawakon. Adda ita. Ala, mapanak ngaruden. Dika pay nagyaman. Ah? Ay, unaykan. Agyamanakto la inton maminsan. Ala, inkan iti trabahom. Addanto la kayatmo. Ah? Dika kasasao. Ay, no dinak kasao, di sika ngarud ti mangbayad iti inutangmo. Ania? Ay, unaykan. O ania, saanka kadi pay a nakadawat iti pagmatrikulam? Urayek a sumangpet. Deadline ton no bigat ti panagbabayad ta eksamenen. Kasano no dika pay makabayad? Di pay la ket sumangpet daydi a lakay. Ammona a panagbabayad iti tuition. Ngem kunam met a problemado. Dina kadi pay imbaga ti problemana kenka? Ay na, awan bibiangko iti parikutna. Basta ikkannak koma iti pagbayadko idiay pagadalan. Ay, nalabeska met, Bianca. Masuronak ngarud, ta dinak pay la ket ikkan iti pagbayadko. Daddy, imbag ta simmangpetkan. Diay pagbayadko ngay. Eksamenmin inton bigat. Diak maka-exam no saanak a makabayad. Dayta ngarud ti nakaladawak a simmangpet. Napanak nangiruar iti pagbayadmo. Oh, agyamanak unay kenka, Dad. I love you. I love you too, Bianca. Aramidek ti amin tapno dinak isukat. Pulos a saanka nga isukat. Uray ania ti mapaspasamak, awan ti mamagsina kadata. Dayta ket ti kayatko kenka. Nalailo ken managayat. Agad-adal kadi pay ti mananggundaway a gayyemmo? Ha? Asino kadi ti dakdakamatem, ma'am? Ania pay ngay no di ni Henry? Kunanansa a nakabanniit iti nataba a lames. Kasano a makabanniit ket dina pay ammo ti agkalap? Saanka a makaaw-awat. Ay, kurang ti panunotmo. Imbagam a nataba a lames. Apay, lames ngarud ni manangmo tapno mabanniitan? Ay, talaga a dika makaaw-awat. O sige, panawanka man laengen ditoy. Ammom, Daddy? Agbalinkan a pudpudno a daddy. Ania? Ania ti kayatmo a sawen iti pudpudno a daddy? Masikogakon. Ania? Kasano koma a masikogka ket lupesak? Balangkantis! Ala, isublim ti intedko a pang-tuitionmo. Ket pumanawkayo metten ditoy apartment! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mananggundaway. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.